Halo guys, nah ini aku bikin konten. Terus aku udah siapin ini. Nah aku udah kasih lem. Udah aku potong-potong kertasnya, aku bikin swish ya guys. Ini buat pinggir, dan ini buat depan, belakang. Nah terus aku pertama-tama, ini ada ini, dan ada Gucci. Nah gunting nih guys, tapi kalian jangan ini ya, jangan bikin konten juga, nanti kalian terganggu lagi. Tinggal jam. Nah, terus ini aku mau tempelin dulu ini depannya. depannya ini dulu nih. Jadi kita gini-giniin aja ya guys. Jadi giniin aja nih. Gini-giniin aja. Lem-lemin aja gini. Terus yuk. Oke. Kita tinggal lem-lemin gitu aja lagi. Ternyata maaf ya, aku kontennya tuh yang segini. Soalnya aku itu baru pulang sekolah banget guys. Aku pulang sekolah cuma 3. Nah ini sedangkan masih jam 4:30, jadi masih beda 1 jam lebih lah ya. Ini apa sih? Guys, kalau ini tuh harus sampai tipis banget biar ini tuh nggak pernah lepas. Mama. Kita tinggal ini aja lagi ya. Itu bikin lagi, nah sudah. Nah ini maaf ya kalau nggak kelihatan. Nah ini tinggal kita giniin. Tinggal kita gunting deh kalau yang nggak cukup. Tarik pinggirnya jangan dulu, kita gunting ya. Pinggirnya boleh. Itu jadi itu buat di rumah guys. Aku pernah bikin di rumah tapi nggak di-videoin. Aku tuh mau bikin YouTube guys, ini tuh bukan mau bikin ala-ala aja. Bikin YouTube bareng ini di apa sih namanya, di YouTube, munculnya di YouTube nggak muncul. Nah udah sih kalau kita tempel. Kalau jelek nanti aku kasih ke kalian, maaf ya. Kalian juga pasti jelek kok. Hei. Maaf ya, masih anak kecil mama. Atau juga anak kecil sih. Hei. Ini kurang nih. Ini tuh kita harus ini semua area apa sih apa itulah. Nanti ini kalau nggak kelihatan. Ya, tinggal kita pasang seperti ini. Pasang lagi mana sih ini? Tadi nggak bulat besar nggak deh.
bercanda gitu guys. Aku kena bercanda. Mana sih? Ini udah rata dikit nih. Nice mama. Sakit. Kenapa sih? Sakit mah. Gak ada siapa-siapa kok. Yuk. Yeay. Karena aku tuh bikinnya gitu gini guys. Polos aja gitu loh. Tinggal ini. Ayo bisa ya. Ya biar jadi. Sini. Jangan ikutin tuh aku. Nih, ini tuh kurang nih. Jadi deh, tapi ini kurang tuh ada warna, tapi nggak tahu apa. Ini tuh bisa keluar AC, bisa. Aduh. Bisa keluar angin loh guys. Lagi redang guys. Nah segitu dulu ya buat kali ini. Kita beres-beres dulu. Kita tumpuk-tumpukin aja gini. Kita cuma ini doang yang enggak ini. Guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.